Марий Элыште шӱкым перерабатыватлыше заводым чоҥен кертыт. Республикысе ЖКХ-ш инвестицийым ойырымо нерген вице-премьер Андрей Россошанский да «Полюс» венгр компанийын генеральный директоржо дене вашлиймаште ойленыт. Вес элысе предприятий Российыште икмыняр ий пашам ышта. Тудо тыгай кӱлемверкым онал озанлыкыште пашам ышташ ямде. Шӱкым перерабатыватлыше заводым ыштыме дене пырля компаний Йошкар-Оласе водоканал да ТЭЦ-икте предприятийыште реконструкцийым ышташ ямде. Андрей Россошанский да Ласло Хорват ончыкылык паша шотышто мутланеныт да чыла могырымат шотышко налаш кутырен келшен улыт. 100 ияш лӱмгечым палемдаш Марий Эллан федерал бюджет гыч 100 миллион теҥгем ойырат. Тиде датым 2030 ийыште пайремлена. Лишыл жапыште кундемыштына книгагуд-влакын пашашт вияҥшаш, гастроль карта ышталтшаш, музыкальный да театр фестиваль-влак, самодеятельность конкурс, талантан йоча-влаклан полшышо конкурс да моло паша ышталтшаш. Республикын тӱвыра министерствыже икымше кварталысе пашажым иктешлен да ончыкылыклан планже дене палдарен. Коллегий историйлан поян Козьмодемьянск олаште эртен. Тыге, тений кум тылзе жапыште Марий Элыште шагал огыл тӱвыра событий лийын. Марий йоча хор кок гана кугу выступлений дене куандарен. Театр-влак 11 постановкым темленыт. Архив-влакын фондышт пойдаралтын. Валериан Васильев лӱмеш Марий шанче шымлыше институт у шанче шымлымаш паша-влакым савыктен. Галерей ден тоштер-влак лучко дене ончерым чумыреныт. Ончыкыжым лийшаш кугу тӱвыра событий-влакымат палемдыман. Йошкар-Олаште ремесло пӧрт почылтеш. Республикысе театр-влак Марий Элын районлашкыже гастроль дене лектыт. Шернур кундемыште марий самырык тукым слёт эрта. Тыгак тӱвыра поянлыкым аралыме шотышто паша ышталтшаш. Кадр шотышто йодышымат ӧрдыжеш огыт кодо. Районлаште илыше ӱдыр-рвезе-влакым тӱвыра да сымыктыш колледжыш да художественный училищыш целевой направлений почеш погат. Ну, ме таче лукна мемнан профессиональное музыкальное искусство тӱня, тиде посна ойыртемалтше тӱня. Туштат ятыр йодыш лектеш таче, и эн тӱҥ сомылжо закон почеш ме 2035 ий марте концепцийым лончылышна. Тиде концепций почеш ме эн тӱҥ шкенан неле йодыш-влакым ончыктышна. Тушто палемденна содыки профессиональный марий искусстват илыш деч вараш кодшаш огыл. Тидлан мо кӱлешлым ме таче радамын-радамын мемнан тышке коллегийышке погынышо йолташ-влаклан ойлен пуышна и нун дечын ойым вучена, иктаж-могай тӱрлӧ-тӱрлӧ предложенийыш лиеш гын, ме тудым шотыш нална и ончыкшым пырля келшен илаш пашам ышташ тӱҥална. Шкетан лӱмеш драма театр 95-ше тургымым петырен. Тичмаш ончалмаште тудо тӱрлӧ событийлан поян лийын. Эн ондак каласен кодымо шуэш: театрыште калык ончыко кум премьерым луктыныт. Тиде «Эреҥер» драма, «Человек из Подольска» постановка да «Вий армия» рок-опер. Тӱрлӧ йылме дене да жанрыште шындыме, кажныже шке ончышыжым муын да кӱкшӧ акым сулен. Икымше у пашам «Эреҥер» роман гыч сцена-влак манын лӱмдымӧ. Спектакльым тӱҥ геройым да тӱҥ событийым ойырен налын чоҥымо. Актер-влак шке геройышт нерген повествований йӧн дене палдарат, вара адакат сценысе действийыш ушнат. Уло романым, мутат уке, ик спектакльыш пурташ ок лий. Тыште шуко герой, ятыр событий-влак эртат. Шкетан возенжат шке семынже нимогай драматург туттен таҥасалт огеш керт. Молан манаш гын, тудын предложенийжак вич-куд строчка ден, манам, шуйнат. И тиде жапыштак дыханийым, шӱлышым налын шукташ кӱлеш, шке жапыштыже каласкален шукташ. И мом каласкалнеже Шкетан, тидым зрительлан намиен шукташ кӱлеш. У нас тут такой случай интересный. Такой человек у нас, редактор, историк. Очень интересно. Знаем этих подольских историков. Подольск. Это слово волнует, как знамя. Подольск, это слово нас греет, как пламя. «Человек из Подольска» пашат ойыртемалтше. 130 ончышо да 5 артист чыланат ик сценыште вераҥыныт. Тыгай шке шотан амфитеатр лийын. Шагатат пеле жапыште икте-весын шинчаш кончен, пошкудын шӱлышыжым шижын. Тыгай форматын постановка ты марте тыште лийын огыл. «Человек из Подольска» спектакль кызытсе илыш нерген. Пеҥгыдын ойлаш лиеш: черетан паша, чоным чывыштылше, тудым помыжалтарыше спектакль. Тудо театрыште икмыняр гана кугу аншлаг дене эртен. Ме кутырен улына автор дене, лиеш мо тудым кусараш марла. Тудо мане, уке, кусараш гын тудын, ну, кузе манаш, ямже йомеш. Вот. Ну, ме, в принципе, кок йылме дене мутланыше улына, да. И тыште, как бы, мыланна тиде тӱҥ йодыш огыл. Тӱҥ шотышто мо нерген? Мо нерген, вот тачысе герой нерген. Моткоч чот пӱсын шога йодыш, кӧ тачысе герой. Вот тачысе герой, вот тиде пьесыште, тиде 31 ияш рвезе, кудо шкенжым тынар илымек але муын кертын огыл. И вот абсурдный тыгай ситуацийышке логалмеке, вот тудо тиде йодышлан вашмутым муэш мо? Тылзыште «Виярме» рок-оперым ямдылен шуктеныт. Драма театрлан йӧршеш у жанр. Ты гана марий артист-влак шкеныштым опер мурызо семын ончыктеныт. Тудым Петрозаводск ола гыч режиссер Сергей Пронин шынден. Негызлан Елена Сойнин «Оставайся в Биармии» пьесыжым налыныт. Произведенийым марлашке Геннадий Сабанцев ояр кусарен. Сӱретче-постановщикым Карелий гыч конденыт. Постановкышто мурымаш, куштымаш шуко, тыгак керде дене кучедалмаш кугу верым налеш. Премьер годым мутат уке, ситыдымаш экшык садак лектын. Адакшым ты спектакльын ойыртемжымат шотышко налман. Но зал тич калыкым ужын да совым рӱж кырымым колын, пеҥгыдын каласаш лиеш: «Виярме» рок-опер театрын ик эн йӧратыме да ончымо постановкыжо лиеш. Мый шонем, тиде спектакль дене, рок-опера дене, тиде жанр ден марий театр ончыко ошкылым ыштен. Мый уло кумылын ончем, куанем театрлан, театр верч, и артист-влак верчын, и тургыжланем. Но вет марий калык пешак музыкальный, сандене тиде жанрым ойырен налмыштен театр йоҥылыш огеш лий. Тиде кугу паша театрын. И мый шонем, зритель ончаш толаш тӱҥалеш. Артист-влак мурызо улыт, мурат, эстрадыште мурат. А таче уло кумылын ончем, тиде жанрыште нуно вес кӱкшытыш кӱзеныт. Вот мый ойлем да тургыжланем, тынар вот мыйын чонем таче куанен ончем. Тыгай театрыште, драматический театрыште направлений, рок-опера, манаш веле вет. Ме тиде спектакльым вученна пеш чот. Мыланна йӧршын у йӧн тиде театрыште кучылталтеш, да? Но вот шинчена, актер-влак ой, пеш чот сайын мурат, йӱк сай, самырык актер-влак. Роман Алексеев, главный тӱҥ режиссер, сайын модеш. Каждый актер сай модеш. Нимом каласаш огеш лий. А вургем оҥай актер-влакын, ну, чыла мыланна у шӱлыш шижалтеш. Поро йӱлашке пурышо Йошкар-Ола театральный фестивальыш тений Шкетан лӱмеш драма театр «Тулар ден тулаче» комедий да «Эреҥер» спектакльым луктын. Марий Элын калык артистше Светлана Строганова кокымшо планысе эн сай ӱдырамаш роль номинацийыште палемдалтын. Паша, «Тулар тулаче» спектакль, тиде моткоч кугу паша. Эн ондак мый моткоч кугу таум каласынем мемнан режиссерлан Роман Юрьевич Алексеевлан. Тиде тудын шонымашыже мый икымше ужашыште модам ӱдырамашым, весыште мый модам пӧръеҥ рольым. Садлан тыгай вот рушла каласаш гын микс манме гай лектын. Эн ондак вигак каласыме шуэш, мый моткоч ӧрынам тиде паша дечын. Но вара режиссер ӱшандарен, тиде ролет тыйын лектеш манын ӱшаным пуэн, и сандене тиде паша сеҥышышке лектын манын мый кугешнемат, куанемат. Икмыняр ий почела Шкетан лӱмеш драма театрын коллективше эше ик кӱлешан сомылым шукта. Нуно театрын ветеранже, тудым вияҥдымашке шке надырыштым пыштыше пашаеҥ-влаклан чап оҥам почыт. 2015 ийыште Марий Элысе тӱвыран суло пашаеҥже, поэт, журналист, мер пашаеҥ, театрын ончычсо директоржо Юрий Петрович Русанов илыш гыч каен. Шагал илен гынат, илыме курымыштыжо пале кышам коден. Тудым порын шарныме лӱмеш Морко районысе Зеленогорск кыдалаш школышто, а лач тушто Юрий Петрович тунемын, мемориал оҥам вераҥденыт. Театрын коллективше тыгай пашам ончыкыжымат шукташ тӱҥалеш. Палемдыде огеш лий, эртыше тургымышто Шкетан лӱмеш театрын вуйлатышыже-влак вашталтыныт. Тудын ончычсо директоржо Михаил Матвеев тӱвыра министерствышке пашам ышташ куснен. Кызыт театрым Эрик Юзыкайн вуйлата. Тылеч посна художественный вуйлатышылан Василий Пектеевым шогалтеныт. Тачысе кечын театрыште 230 ий марте могай спектакльым шындат, тиде раш пале. Василий Пектеев лумӱдыр пашалан кыртмен пижын. Но каласаш кӱлеш, ме вет латкуд ий ожно вот тышечын кайыме деч ончын Санкт-Петербургышто марий студийым туныктышым. И нине марий студийыште тунемше ӱдыр-рвезе-влак дене ме дипломный спектакльым ыштен улна ыле, Лумӱдырым. Лумӱдыр спектакльым ыштен улна ыле. И но тунам тиде спектакльым тусо тунамсе вуйлатыше-влак ышт нал, ышт пурто театрын репертуарышкыже. Вот сандене, а нине тунем лекше-влак кызытат театрыште ыштат, ынде самырык-влак эше ешаралтын, сандене тиде сылне марий сынан, чылт марий шӱлышан тыгай мурыман куштымашан да сылне спектакльым шындыде нигузеат огеш лий. Сандене мый вигак икымше спектакльлан вот тудым ойырен нальым. А умбакше кызыт мый инсценировкым ыштен пытаренам шыжым Чавайнын шочмо кечыжлан. 6 октябрьлан мый Элнет спектакльым лукшаш улам. Тидын дене, тиде пагытыштак вот отпуск деч вара ме Югорно спектакльым шындаш пижына. Да мучаште, кеч театр тургымым петыреныт, артист-влак канаш огыт вашке. 31 майыште нуно марий-влакын тӱшкан илыме верлашке ойырледа огына ойырло комедий дене лектыныт. Гастрольышто 12 июнь марте лийыт. А 15 июньышто театрыште «Виярме» рок-оперым ончыктат. Икманаш, театр ончыко кая, шке пашаштыже у йӧным кычалеш да пеҥгыде ошкылым ышта. А ме, ончышо-влак, театрыш вашкышаш, тудым йӧратышаш, театр дене келшышаш да чонышкына пуртышаш улына. Вет театр мемнан чоннам эмла да илаш туныкта. Семен Дмитриевич Дмитриев марий азбукын авторжо. Лач тудын гоч йоча-влак буквам пален налыныт, лудаш тунемыныт. Тидын деч посна тудо шуко шанче пашан авторжо. Но тӱҥжӧ тудо изирак класслаш тунемше йоча-влакын тунеммыштлан, грамотышлан кугу тӱткышым ойырен. Шуко ий школышто тыршымеке, тудо икшыве-влак дене пашам ыштыме годым могай нелылык лекме нерген нунылан мо кӱлмым сайын пален. Семен Дмитриевич ош тӱня дене чеверласымешкыже эре шанче пашам возен. 2012 ийыште Феликс Гинзбург тудын дене интервьюм возен коден. Урокын тупрӱдыжӧ шочмо йылмын полшымыж дене тунемше-влакын уш-акылыштым вияҥдымаш лийшаш. Логически шонкалаш уш сита гын, йылмат лывырга, шкемымат шот дене кучаш тӱҥалат. Пашан пел жапше школышто эрта манам гынат, кугун йоҥылыш ом лий. Кумшо да нылымше курслаште эртарыме педпрактика мыланнат, студент-влакланат кугу эҥертыш лиеш. Урокышто эре ушулышым пуртыде ок лий. Утыждене каласыме ок лий, очыни. Ик уроклан материалым ала-мыняр ий дене погыман. Он очень много изучал. Тудо мемнан элысе шуко букварь, азбукым ончен лектын, шымлен, командировкылаш, конференцийыш коштын, тӱрлӧ ола, республика гыч эреак букварь-влакым конден. Дагестан, Латвий, Литва гыч кондымо книга-влак ик кугу коллекцийыш чумыргеныт. Нуным чыла ончен, шымлен, таҥастарен лекмеке, шкаланже концепцийым ыштен, вара букварьым ышташ пижын. Икмыняр книган авторжо ӱдыржӧ дене пырля 5 ий ончыч марла-рушла-англичанла мутерым ышташ шонен пыштен. Но тудын савыкталт лекмыжым Семен Дмитриевич ужын шуктен огыл. Кужу жап шочшо книга чынжымак йоча-влаклан келшыше. Тудо кум темылан пӧлеклалтын: айдеме, общество, пӱртӱс. Кум йылме дене савыкталт лекше книгаште сӱрет-влак чынжымак йочан кумылжым савырат. А изи икшывылан тӱҥжӧ мо? Эн ондак — сӱрет, а ача-авалан кӧргӧ содержанийже. Тудо моткочак поян. Англичан йылмым пален налмаште тӱҥжӧ уло манын кертына. Тиде марий йоча-влаклан гына огыл, тыгак руш-влакланат моткочак пайдале. Шукерте огыл савыкталт лекше книган тиражше — тӱжем экземпляр. Тиде шукыжак огыл, садланак йочада марий йылме дене пырля англичан йылмым палынеже гын, тугеже гын книгам налаш вашкыза. Тачысе кечын шуко мут йот йылмыла гыч кӱсынлыме, садланак руш да англичан йылмылаште нуно ик семын йоҥгалтыт. Мутлан, компьютер, марлажат тыгакак. Но шомак-влакым ойырымо годым ме тыгай мут-влакым пурташ тыршенна, кудыжо ик семын огеш йоҥгалт. Лач тыште изирак нелылык лектын. Икманаш, ме тидын дене марий йылмын моторлыкшым, поянлыкшым, шке шотан улмыжым ончыкташ тыршенна.